Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala cúkuriya, Allah tabarak wa taala rahmote fozol korome abar kurbanor Eidore de asé asanir sáte or sehátor sáte gorí faillám. Allah cúkuriya. Allah tabarak wa taala more de onoráre beggúnore sehát douk, or himmot douk, or takot douk, or insaniyotor babote hotá hoibolla buli toufik nosib formouk. Musaferor Eid ajib, hono moza hoda sára. Onorá zedún niki musaferor mazé añárar Rohingya bái beradar ókkol asé, zindigir asóli kimot musafer hoóde yíanor sóccai, zindigir hók, zindigi hoóde yían hondilla, yían o manúiccúne buzí fare ziín niki femilittún dure musafer goré. Musafer loiyóre or ziyól loiyóre honó forok nái. Ziyólor mazé manúic uggúare sáza de de, femilittún dur gorí fele de. Femili de taallukat táite no de. Zeto dui mulai ba sáza hótom no óiyo. Macor mazé ebbar ya 6 mace ebbar héndilla femili loi de asé taallukat goríbolla buli hókumor torfottún ejazot de de. Musaferor mazé telefonor zoriya femili loi de asé vidiyo kolor mazé zuhazuk gorí fare, mogor dure táiyore. Etolla musafer or femili giya musafer edde or ziyólor dormiyan bana ekkán forok de. Ziyólor mazé 6 mace ebbar femili loi hotá hoi fare. Or musaferor mazé sob somoi femili loiyóre vidiyo kolor mazé hotá hoi fare. Mogor duniyair mazé báiyain femili sára insan no tónnan behétor. Maa baf sára fuain dór honó ekkán kodor nái. Añára musaferor mazé así ri, maa baf decór mazé así, Bangladecór mazé así, oinno dece bidece así. Mogor vidiyo kolor mazé dekí deri, tarár sehát, fizikali tarár loi de asé dola ói no farir. Aziya zodi añárar decán zodi behétor goittó, oinno decór dol zodi óito, añárar zedún niki Rohingya bái beradar ókkol asé, beggúne zar zar decór mazé tete zaiyóre nizor femili faijja aijjar fúañti Eid kurban ókkol gorí faittó. Allar hañsé fañs ottó nuwasor mazé dua, Allah tabarak wa taala añárar decór governmentoré hedayot douk. Ar añárar Rohingya musolmanor ziyán niki right asé, right tarare douk. Ar añára zaiyóre de asé nizor femili loiyóre, nizor femilir fúañti taallukat tái fari fán. Allah añára beggúnore de asé hedayot nosib gorouk. Juan bái beradar ókkol zedún niki asó, decót asó ya decór baáre asó, maa bafor fúañti asó ya maa bafor loi síra asó, añár ekkán cóñço mikká ekkán request yad rakíba. Nizor maa baforé honó somoi nizor hémmotottún duróitto no diba. Allah tabarak wa taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis asé, zibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame edinna sáhabaye keram ókkolore boyan dedde, mui Muhammode nuwas foromor, atikka mor maye de asé Amina more fizottún abas der, "Ó Muhammad, mui taratori nuwas báñgiyóre mor maye more kiyólla dhaikké híyan zaiyóre fusár goittóm goi." Yían ekkán sobse boro mesal. Nizor maa baf hoóde yían ek ruwaitor mazé nuwasottú aró behétor. Maa bafor hókum, maa bafor hémmot hoóde híyan. Ze zentú fare héntu nizor maa baforé kúci rakíba, ar nizor maa bafor hémmotor mazé tákibolla buli kucíc goríba. Bidecór mazé tákile nizor maa baf loiyóre behétor taallukator mazé tákiba, hotár tiri hoibá. Ó decór mazé tákot de óite gile, maa bafor fúañti asó de óite gile, duniyar mazé tuáñr dóilla uggwá de asé kúcnosib, bála insán honó mikká nái. Yían mone goríba. Ar hás gorí hodún juan fuainde maa bafor hákikotoré buzí no fare, maa baf muhábbot, dilor mazé fuaindólla hondilla ador muhábbot de yían buzí nofaré. Zedin niki biyá cádi goríyoré nize fuain cúaindor baf bonibá, hédin tuñí uánoré mehsús gorí faribá, tuáñr maa baf tuáñlla bóli hoddúr kimoti de híyan. Ó, zedún niki bái beradar ókkol nizor maa bafor fúañti así, Allah tabarak wa taala onoráre de asé sehét douk, bála rakók. Ó, tuáñrar dóil de asé maa bafor hémmotor mazé añáráre yó rakíbolla bóli Allah toufik nosib formok. Ar abar beggúnoré kurbanor Id mubarek. Incá Allah, Allah zodi zane háyate zodi basai raké de óite gele, abar behétor hodún Barmar babote hóbor loiyóre onorár muúntu incá Allahu taala házir óiyum.